Oringo comedy. Boshum, boshum, aha. Oringo comedy. Boshum, boshum. Ebe ihe niile na-eme. Daddy, we are hungry. Sorry o, sorry o. You're hungry? Okay, don't worry, I'll go and buy. Let me go and buy. Let me go and buy something. So you people will cook and eat, abi? Okay. May God not allow them, make them kill you. You people will eat. Bye bye bye. Come quickly, o. Okay. Nah, what will I do now? 1 naira no get. Children say they are hungry. Hey, God help me. Eh? What will I do now? Person go school finish, no work. This country just dabaru. Get out of here, man. Government just scatter everything, scatter the country, scatter everything. Eh? Okay, you go school finish, no work. You find work, you no see. Eh? Wetin person go do for this world now? Eh? How man go dey watch him children like this? They go dey cry, say they are hungry, they want na, eh? In short. Happen to hear of this. And I don't know whether this woman dey. Okay, make I try my luck. Anything na luck. Madam, good afternoon. You get bread? I have bread. Abeg, bring one bread for me. How much this one? 500 naira. 500. You get milk? Bring, make I see. You think say you dey wise? So how much that? This one na peak milk. Yes. This one na how much? 300 naira. 300. You no get small one wey cheap small? No. Hey, my God. That's a total of how much? 800 naira. 800. 800. Okay. Make I bring money. Just keep these two for me. I dey come now, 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 now. Make I bring money. Eh? You are not with money. Now you are asking of bread. When you know that you are not ready to buy bread. What kind of life is that one? Eh? Don't try such thing with me again. Me sef, I tell that you no waste time, it's wasting time. Obi aṅụrị. Daddy, biko gị yọrịba. I don't care, sako. Ebe ihe niile na-eme. Obi aṅụrị. Give me three. This country don red o. Person go dey like this, children go dey cry. Una get spaghetti? Oya, give me spaghetti. Bring one. This one na how much? 2,000. This cost o. No, I'm not talking of carton. Okay. One, one. It's only not a carton. Okay, 4,000. I mean 400. 400. This man wan rake my shop down. 300. Yes. Eh? Yes. How much left? 300. I mean 350. Hey. Oh my God. So all of them now, this one na how much? 70. Welcome. What is he buying? I want to buy Indomie. Indomie and spaghetti. Yes, I wan buy Indomie and spaghetti. Only this Indomie and spaghetti. Yes. Oga, Madam. Well done o. How you dey? Yeah, fine. No, no, this Indomie and spaghetti you dey buy. Yes, ma'am. Yeah. That one wey you dey put for pocket na for wetin? Which one? You don pay money for that one wey you put for pocket? Which? Wetin you put for inside pocket na, na I dey tell you. No, madam, no. Ole! Why are you running? Why are you running? Will you keep quiet? Me sef, I tell that you no waste time, it's wasting time. Me better my dad should come back fast, 'cause me, I'm very, very hungry. My daughter, the thing, everything happened to me today. As I say, let me go and buy those things now, that I say, let me go and buy something that your mommy will cook, help you eat. As I reach that place, I buy rice, I have bag. I buy beans, I buy chicken, I buy chicken, I buy beans, I buy everything that people use and cook this thing. As I was, I don't even know say that zoo wey dey close to Ravana Hotel for Sasele, they say the chimpanzee wey dey there break the cage and come out. E look as if they send the chimpanzee to me. As I was just going, what I hear on my body now, pim! When I look like this, I say, ah, the chimpanzee now, he fight me. You know your father now, somebody that fight war. I Chai! As he hit me, I hit him. He jump up like this. He bounce on me. I bounce on him. I knock him like this. He kick me. He carry his hand like this on my chest. Bah! As he bounce on my chest like this, me and him, he carry my leg. I fling my leg. Me and him, gidi, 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 all the way to the airport. Everything scatter. I pursue am. He pick road. Boom! He enter car road. That place that New Planet Hotel is. He enter that side. Boom! As I come back, say make I come gather those things. As I dey gather am, I no even know say one trailer dey come from Alaba, one caterpillar dey come from Iyana, and one horse dey come from Jejelaye, one cow dey come from Aso. All of them come like this, where I dey like this. Wah! That is your leg. Only me. Everything scatter. E look as if, ah, as the thing, people gather, see crowd everywhere, people full. Before you know it, they hit me. Let's go back there and carry all those things. No, no, army people, they dey there, they just there, they settle am. My name is Paradise. Please subscribe to Oringo Comedy. Oringo Comedy. Bosham, bosham, aha. Oringo Comedy. Bosham, bosham. Ebe ihe niile na-eme, njinji na-eji, ebelebe na-egbu.